Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lagi-lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabatnya. Dengan mendengar kisah-kisah Nabi dan para sahabat ini akan menambah keimanan kita kepada Allah SWT. Sebab Nabi dan para sahabat ini adalah orang-orang yang sukses, orang-orang yang berjaya di kehidupan dunia dan di akhirat, orang-orang yang telah diridhoi oleh Allah SWT, orang-orang yang dijamin masuk ke dalam surganya Allah SWT. Sebab kehidupan dunia ini hanya sementara saja dan kehidupan yang selama-lamanya adalah di akhirat. Apabila kita selamat di akhirat, maka selamat selama-lamanya. Apabila kita susah di dunia dan di akhirat, maka susahlah selama-lamanya. Maka untuk itu perlu sekali kita mendengar cerita-cerita Nabi dan para sahabat ini, cerita-cerita orang-orang yang sukses. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang Khalid bin Walid bersama Bani Jazimah dikeluarkan oleh Ibnu Ishaq dari Abu Ja'far Muhammad bin Ali radhiyallahu anhu, katanya, setelah terjadi penaklukan Makkah, Rasulullah SAW mengutus Khalid bin Walid radhiyallahu anhu untuk mendakwahkan Islam kepada orang-orang kafir, bukan untuk memerangi mereka. Turut menyertai Khalid beberapa kabilah Arab, Salim bin Mansur dan Majlad bin Murrah. Mereka menemui Bani Jazimah bin Amir bin Abdul Manah bin Kinanah. Ketika mereka melihat Khalid bin Walid, mereka pun mengangkat senjata siap siaga untuk memeranginya. Melihat hal itu, Khalid berkata kepada mereka, "Letakkan senjatamu." Khalid meminta mereka agar meletakkan senjata kerana mereka telah meluk Islam. Mereka pun meletakkan senjata. Kemudian Khalid memerintahkan agar tangan-tangan mereka diikat ke bahu mereka. Khalid memancung beberapa orang dari mereka. Ketika kabar kejadian itu sampai ke pengetahuan Rasulullah SAW, beliau SAW mengangkat kedua tangannya ke langit lalu berdoa, "Ya Allah, aku membebaskan diriku kepadamu dari apa saja yang dilakukan oleh Khalid." Kemudian Rasulullah SAW memanggil Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu agar menemui Rasulullah SAW bersama kepada Ali. "Ya Ali, pergilah menemui kaum itu dan lihatlah apa yang dilakukan oleh mereka. Musnahkan cara-cara jahiliyah di bawah telapak kakimu." Kemudian Ali radhiyallahu anhu pergi menemui kaum itu. Ia membawa sejumlah uang yang telah diberikan Rasulullah SAW. Ali kemudian membayar uang rampasan kepada mereka dan membayar ganti rugi atas semua barang-barang berharga yang telah dirampas dari mereka, walaupun makanan bekas anjing sekalipun. Ali radhiyallahu anhu membayar semua ganti rugi itu hingga tinggal sedikit uang yang tersisa padanya. Ali radhiyallahu anhu berkata kepada kaum itu setelah menjalankan tugasnya, "Apakah masih ada hutang darah atau harta yang belum dibayarkan kepada kalian?" Mereka menjawab, "Tidak." Ali radhiyallahu anhu pun berkata, "Sesungguhnya aku akan memberikan kepada kamu sisa uang ini untuk berjaga-jaga. Barangkali ada kerugian yang terjadi yang tidak diketahui oleh Rasulullah SAW dan oleh kalian sendiri." Kemudian Ali radhiyallahu anhu membagi-bagikan sisa uang itu, lalu pulang menemui Rasulullah SAW dan melaporkannya. Rasulullah SAW bersabda kepadanya, "Engkau telah melaksanakan tugas dengan baik." Kemudian Rasulullah SAW bangun dan menghadap kiblat dengan mengangkat kedua tangannya sehingga nampak putih ketiaknya, seraya berdoa, "Ya Allah, sesungguhnya aku membebaskan diri kepadamu dari apa saja yang telah dilakukan oleh Khalid bin Walid." Beliau mengulanginya 3 kali. Dalam riwayat Ahmad dari hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah SAW mengutus Khalid bin Walid radhiyallahu anhu ke satu kabilah yang aku kira Bani Jazimah untuk mendakwahkan agama Islam kepada mereka. Mereka tidak dapat mengucapkan, "Kami telah memeluk Islam" dengan benar, tetapi mereka mengatakan, "Kami telah keluar dari agama nenek moyang kami."
Oleh kerana itu Khalid bin Walid menangkap mereka dan membunuh beberapa orang dari mereka. Kemudian Khalid radhiyallahu anhu menyerahkan tawanan-tawanan itu kepada setiap orang dari kami dan memerintahkan untuk membunuh tawanan-tawanan itu esok harinya. Kata Ibnu Umar, demi Allah, aku tidak akan membunuh tawananku, begitu juga tiada seorang pun dari sahabat yang akan membunuh tawanannya. Ketika mereka kembali menemui Rasulullah SAW, mereka pun melaporkan apa yang telah dilakukan oleh Khalid bin Walid. Rasulullah SAW mengangkat kedua tangannya seraya berdoa, wahai Allah, aku terlepas diri kepadamu dari yang dilakukan oleh Khalid bin Walid sebanyak 3 kali. Diriwayatkan juga oleh Al-Bukhari dan An-Nasai dari Abdul Razak. Hadis ini serupa. Kata Ibnu Razak, terjadi pertengkaran yang sengit antara Abdurrahman bin Auf dan Khalid bin Walid mengenai peristiwa itu. Abdurrahman berkata, apakah kamu telah melakukan amalan jahiliyah setelah kamu memeluk Islam? Khalid menjawab, sesungguhnya aku telah membalas dendam atas kematian ayahmu. Abdurrahman berkata, kamu berdusta. Kamu telah membunuh bapa saudaramu, Faqih bin Al-Mughirah. Pertengkaran itu sampai ke pengetahuan Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW bersabda, ya Khalid, tinggalkan sahabat-sahabatku. Demi Allah, sekiranya emas sebesar gunung Uhud dihempakkan di jalan Allah, kamu tidak akan menyamai pahala sepagi atau sepetang para sahabatku sewaktu mereka berjihad di jalan Allah. Dilanjutkan kisah yang terjadi antara Rasulullah SAW dan Sakar al-Ahmas. Dikeluarkan oleh Abu Daud dari Sakar al-Ahmas radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah SAW berangkat dalam satu kuzwah ke Bani Saqif. Mendengar kepergian beliau SAW itu, aku pun keluar untuk mengelurkan bantuan. Namun Rasulullah SAW telah kembali tanpa memperoleh kemenangan. Maka aku pun bersumpah sekali-kali tidak akan meninggalkan musuh hingga Rasulullah SAW memutuskan tindakan selanjutnya terhadap mereka. Aku, Sakar, menulis surat kepada Rasulullah SAW, amma ba'du, sesungguhnya Saqif telah tunduk kepada hukum engkau ya Rasulullah. Aku datang bersama-sama dengan mereka. Rasulullah SAW memerintahkan agar solat berjamaah didirikan. Beliau SAW berdoa untuk Al-Ahmas 10 kali, ya Allah, berkatilah Ahmad bersama-sama dengan bala tentara dan orang-orangnya. Rasulullah SAW bersabda kepadaku, ya Sakar, sesungguhnya bila suatu kaum telah memeluk Islam, maka darah dan harta mereka terpelihara. Oleh kerana itu, kembalikanlah ibu saudara Al-Mughirah kepadanya. Aku pun membebaskan orang itu. Rasulullah SAW juga bertanya mengenai air Bani Salim, kerana mereka belum memeluk Islam dan mereka telah melarikan diri meninggalkan kawasan berair itu. Sakar pun meminta izin Rasulullah SAW untuk singgah di sana. Ya Rasulullah, biarkanlah aku dan kaumku berkemah di sini. Rasulullah SAW pun memberikan izin. Kemudian Bani Salim pun memeluk Islam dan meminta izin dari Sakar untuk menggunakan air itu. Tetapi Sakar tidak memberikan izin. Mereka berkata, ya Rasulullah, kami telah memeluk Islam dan kami telah menemui Sakar agar mengembalikan kawasan berair itu. Tetapi ia tidak mengembalikannya. Menanggapi pengaduan itu, Rasulullah SAW bersabda, ya Sakar, sesungguhnya apabila suatu kaum telah memeluk Islam, maka harta dan darah mereka terpelihara. Oleh kerana itu, kembalikanlah kawasan berair itu kepada mereka. Kata Sakar, baiklah ya Nabi Allah. Aku, Sakar, melihat wajah Rasulullah SAW berubah kemerah-merahan kerana merasa malu telah merampas hamba-hamba wanita dan air dari mereka. Sebagaimana dalam Al-Bidayah dikeluarkan juga oleh Ahmad Darami, Ibnu Rahawiyah, Al-Bazar, Ibnu Saibah dan At-Tabrani, sebagaimana dalam kitab Nasbur Ra'yah. Alhamdulillah, itulah kisah-kisah tentang Rasulullah SAW dan para sahabatnya. Peringatan tentang para sahabat yang membunuh saudara Muslim, saudara beriman lainnya, dan kepentingan menjaga kaum orang-orang yang telah beriman kepada Allah untuk menjaga hartanya, makanannya, rumahnya dan kendaraannya, bertanggungjawab untuk menjaga. Jadi apa yang kita dengar, kita niat mengamalkan dan menyampaikan kepada saudara kita yang lain.
Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.